Ko kamata te hua ko te awhi hivangau hivang fulumafa pe whakaaonga ia mea whangona furi ki te turi hola ki te ukolosio pe ko te lise. Ke ana tō hufo ou ko tana tō hoki hufo kie ki te ufale ani ka ki te potu ana tō awhea po na tō ilo ia te ufale ako to e whaia ki te potu o te kauwhai ako o te ukolosio. I te lise ko na tō o te ukalasilua e mata fōu ke ana tō hako tana tō hoki hue ki te whale ako aia. Mo le he tala noa ki te ukalasi urua ki pe mo te raminale o te lise he ko tauani e lahi foki ia te uwhahinga ako tekinike e awahi i te whare ako lahi aia uwe nei pe mo futuna. Kai ko te hua ko o te lise i te tauani ne flawe i pe mo te whainga tā ia tā whito i te whahi o te utohi pe mo te ume ae e aonga ki te uako ngāwe. Whahi whaingata ne flawe i pe mo te huako, ta taupe i te lise mo te ukolosio, ko te upapika whetuku o te tamariki. Papika e lua, ne mo le haele, ko he toi mea whakamumahi, ta whito ki tu whanau ae, e mo le mauto tonu ni ana tau mea haele, pe mo ae e tau mama au pito ana tau api pe mo te whare ako. Longo la, ia te uwhahi aia, kai lang ko te mea e mauhinga ki tu whanau ako, kua lava ia te huako i te tau ani a whihivangau hivang fulumafa.